Salm 9. Al mestri dal coro, seont la muart dal fi. Salm di David. Alef. O vuei laudâti, Signôr, cun dut il cûr. O vuei cjantâ dutis lis robonis che tu âs fatis. O vuei jessi content e plen di ligrie. O vuei cjantâ il to non, o Altissim. Bet. I miei nemîs fruçâts a scjampavin e a sparivin de tô presince. Parcè che tu âs cjapade a pet la mê reson e la mê cause. Judiç just, tu ti sês sentât su la tô sente. Ghimel. Tu âs menacâts i popui e fruçade la int triste, scancelant il lôr non in eterno e par simpri. I miei nemîs a son finîts, e lis citâts che tu âs drumadis a restaran maseris par in secula. Ve, il Signôr al è sentât par simpri, al à fate la sô sente pal judizi. Lui al judiche il mont cun justizie, al rec come che u va i popui. Vau. Il Signôr che al sedi pal tibiât une fuartece, une crete tai moments dal pericul. Li di te a van a parâsi chei che il to non a cognossin. Parcè che tu, Signôr, no tu âs mai lassât implantâts chei che ti cirin. Zain. Cjantait al Signôr, che al è a stâ in Sion, contait framieç dai popui lis sôs voris. Parcè che lui al cjale chei che a vain. Dal lôr lament si vise e nol dismentee il berli dai puars. Et. Al à vût dûl di me il Signôr, si è sbassât a cjalâ la avilizion che o ai. Ce che mi àn procurât chei che mi àn in asse. Des puartis de muart lui mi tire vie. Par chel o contarai lis tôs laus tes puartis de fie di Sion. Par chel o gjoldarai pe tô salvece. Tet. I popui a son plombâts inte buse che a vevin sgjavade, il lôr pît si è incjopedât te rêt che a vevin tindude. Il Signôr si è palesât pe sentence che al à fate. Tai vuluçs des sôs mans il trist si è ingredeât. Iod. Che torni ta chel altri mont la int triste, ducj i popui che si dismentein di Diu. Parcè che nol dismentea il puar par simpri. La sperance dai puars no va deludude in eterno. Caf. Jeve sù, Signôr, par che l'om no si esalti, denant de tô face che a sedin judicâts i popui. Salm 10. Met parsore di lôr, Signôr, la tô pôre, che a sepin i popui che a son oms e vonde. Lamed. Parcè mo, Signôr, stâstu in lontanance, ti platistu tal moment de conseguence? Il biât al ven tibiât dal trist cun prepotence, al è cjapât dentri tai trucs che al à improntât chel altri. Il trist si ten in bon de vois de sô anime, al spresee il Signôr, che il to non no 'nd à mai avonde. Nun. Te sô rogance il trist il Signôr al spresee, nol vignarà a viodi, no 'nd è Diu di sorte. Ve dut ce che lui al pense. I siei trois a sfloregjin di un continuo, i tiei judizis a son masse alts par lui. Ducj i siei nemîs ur spude in muse. Al dîs dentri di se: no cloparai, o larai indenant cence disgraciis di une ete in chê altre. Pe. La sô bocje e je plene di bramazions, imbrois e tristeris. Sot de sô lenghe rude inicuitât e prepotence. Tai siei campaments al tint la buate, par fâ fûr il nocent di sot vie. I siei voi no pierdin un lamp il debul. Ain. Al sta in vuaite tal so côf come leon te sô tane. Al sta in paisse par dâi la gafe al puar. Tirantlu te sô rêt, il puar al brinche. Al plombe abàs, si scrufuie. E a colin i debui te fuarce des sôs grifis. Tal so cûr al à dite: Diu si è dismenteât, al à platade la muse e nol viodarà mai altri. Cof. Jeve sù, alce la tô man, Signôr Diu, la biade int no sta lassâ dismenteade. Il trist al à remenât Diu, disint intal so cûr: Tu no tu bacilis. Res. Ma tu âs viodude la disperazion e la struzie, e tu sês pront cu la tô man par apaiâlis. Si poie intor di te chel che no po altri, parcè che tu sês tu chel che al pare il vuarfin. Sin. Creve il braç dal trist e dal om cence cussience. Cjastiju pe lôr tristerie, che no si le viodi altri. Il Signôr al è re in eterno e par simpri. I forescj a son sparîts de sô tiere. Il berli dai puars, Signôr, tu tu li scoltis. Tu i dâs spirt al lôr cûr. Tu slungjis la tô orele. Se tu ti metis de bande dal sotan e dal vuarfin, nissun om in chest mont nol fasarà plui pôre. Salm 11. Al mestri dal coro, di David. Li dal Signôr o soi lât a parâmi, cemût podeiso dîmi, come une passere su pe monts vuale vie? Ve che i triscj il lôr arc a prontin e a àn metude la frece su la cuarde, par trai tal scûr a di chei che a àn la cussience monde. S'a slachin li fondis, il just ce fasaraial? Il Signôr al à tal templi so santuari, il Signôr al à intai cîi la sô sente. I siei voi a cjalin, la lûs dai siei voi e stage ai fins dai umigns. Il bon e il trist, il Signôr ju ten di voli. Lui al à in asse chei che si pas di tristerie. Al fâs plovi sui triscj cjarbon di fûc e solfar, un aiaron che al sbovente ur tocjarà di gloti. Parcè che il Signôr al è just e i ten a li robis justis, la int di cussience e viodarà la sô muse.